Respected Chairperson, Miss Lipong Phom, our Honorable MLA, Shri A Bongshi Phom, our most distinguished guests, all the dignitaries, ladies and gentlemen, attending and participating in this very important event today. It is a distinct honor and privilege for me to be a part of this International Women's Day celebrated worldwide. I express my gratitude to the organizers for giving me this platform to bring a few thoughts on the significance of International Women's Day. Ngai chinai organizer thu ka haba kapchan ka ulam ulam pai ka nang she phe shu shing ka chumi ok pa shik chinai ching nyu chila lai nyu ba shinyak thu mi chat hada lubu ko kamai ka thungai nyu bai. Chumbong pai ka chima chin ka mai nya tai thayani shai. Ibu banang ka shingi ngai chinai sha ka mun ngai shi chong pa kamai mung ko pongai le ka yanan ngai banang ka Nagamese ka iyan shingai shi kian hanang ka chinai sha ka ni i kai ya shai ni iyan hada mung na mangan shingai shi ampung ka ha shong pu ba ka chin shinyak ka kamba ha iye tanu ni ba. Sob pra bujibole karne, sob pra janibole karne, moi Nagamese pra kobole karne koshish kuribo. Kiman chunai kina ase, apni khan sob ke Happy International Women's Day. Kali ase, hoilebi aji advance pra sob ke wish kura itu janai di ase. Moikhan laga Phom kotha te, moikhan laga upi upu khan pra kuri thaka gana ekta moi puri kina hunai dibo. Kashukuk chinai upi upu ami lokpa kashukuk ngai hakai. Iye tanu nipa. Nuklu hungma hamlung nyu phongshap pai. Hamlung nyu phongshap mau wonglu ganlang ba. Hamlung nyu phongshap mau mailang ang ngoi ba. Wungli ganlang piau hamlung nyu phongshap. Hamlung nyu phongshap mungmai han nga. Hamlung nyu phongtam yangchung shupa ka. Hamlung nyu phongshap pa ka mailang ang ngoi pa kau. Hamlung nyu mungmai. Kokai nyang ha nyilam takpa nyu hamlung. This song talks about the silent contribution of women towards the society. It also talks about the support behind every success and honor achieved by man in the society. The song also talks about the gift of resilience and artistry in a woman. Also, it talks about her contribution towards the economic management at home. Itu gana pra, moikhan laga upi upu khan pra kuri thaka gana, itia moi puri kina hunai dia gana te kowa tu hoile, kun pra bi nadikhi na hoile bi, ghor te maiki ekta pra, ama ekta pra, modot kura pra, contribute kura pra, jai kina dunia jiti kina aha laga gana itu koi ase. Ghor te ama ekta pra narukhi kina patience te kam kura pra economically ghor chulai kina ja laga, chuli kina ja laga kotha yate koi ase. Why International Women's Day? Kile moikhan International Women's Day celebrate kuri ase? Moikhan itu beshibhag karne, especially moikhan laga area karne, International Women's Day celebrate kura tu olop sal jai ase. Notun initiative ekta nishina, notun ekta program nishina moikhan bhabna kuri thakibo. Hoile bi itu way back 19, 20 century te pra he maiki khan movement ekta olai kena shuru hua laga moikhan dikhi ase. Aru kile itu movement tu olaise, kile International Women's Day organize kuribo nishina, manibo nishina olaise enika koile tu, maiki khan sal bishi 50, 60 years age te pra he maiki khan alag alag jaga te, country alag, manu alag, background alag hoile bi suffering, struggles to ekta thakishe. Discrimination aru inequality face kura pra Jaga alag alag te maiki khan alag alag movement ola toh, itu pra moikhan ke aji International Women's Day manibo nishina itya 60, 70 centuries piche te bi moikhan itu mania ase. United States nishina bishi aji develop hua country ekta ase. Hoile bi way back during the 19-20 centuries, maiki khan ke bishi niche te dabai kena rakhi kena, takhan ke citizen ekta noha nishina, takhan ke voting right ekta nathaki kena thaka time ekta thakishe. Factory te hobi, industry te hobi, eki logote ek same khanda kam kurile bi, maiki khan ke aro mota khan majo te hajira wage to bishi alag dia laga time ekta thakishe. Kunba jaga te toh World War One olai kena ja time te, itu war te manu mura tu chari kena, khabole nathaki kena, bhuk pra manu mura bishi olai kena thakishe. Itu time te maiki khan pra, "Oh, itu larai tu rukhai dia nai," koishi koile toh, larai pra nohoi kena, bhuk pra manu bishi muribo koi kena, "War has to stop and peace has to come." Shanti anibo lage koi kena maiki khan pra initiate kuri kena shuru kura laga kam ase. Aro maiki khan pra nijor laga right, nijor laga struggle koi kena shuru hua laga movement ekta sal bishi, centuries bishi age te shuru hua laga ase. Etu pra International Women's Day to itya shuru hua notun program ekta nohoi koi kena moikhan janibo lage. Bishi sal dukh pa piche te ekta system already tradition mota khan pra dominate kuri kena, mota khan ke favor kuri kena thaka tradition ekta break kuribole karne, system ekta bhangibole karne, itu movement ola time te itu asani thaka nai. Maiki khan bishi bhag tate leader hoi kena kam kura khan bishi bhag humiliation dukh paishe. Society pra rejection, takhan ke kile enika laga kam kuri ase koi kena, kunba tu jail te thali kena enika laga bishi problems dukh paishe. Hoile bi resilience, maiki khan, takhan laga right to dunia pra janibo lage. Moi maiki ekta laga awaz to dunia pra hunibo lage koi kena takhan ola pra bishi sal piche te 1977 nishina te he United Nation pra bi, oh, itu awaz to hunibo parishe. Aro aji pra itu struggle, itu fight to maiki ekla laga fight nohoi, hoile bi itu dunia laga larai hobo. Aji pra dunia sob mili kena maiki khan laga right ki ase itu karne, maiki khan laga man, maiki khan ke man samman dibole karne kam kuribo. Aro dunia te shanti anibole karne kam kuribo. Itu pra itu maiki khan lagai kam nohoi koi kena United Nation pra adopt kuri kena daishe. Bishi sal ahi kena aji moikhan March 8 te hodai moikhan International Women's Day celebrate kura itu ase. Itu International Women's to ki karne mani ase? Ekta very simple program ekta nishina nohoi. Hoile bi aji laga din te acknowledge kura laga maiki khan pra dunia te, society te, family te kiman bi nathiki kena age laga gana te koa nishina behind the screen contribute kura, itu ke acknowledge kura laga din ase. In a patriarchal society, male dominated society, mota khan logote, eki logote competition kura time te, race kura time te, jiti kena ahibole para maiki khan ke salute kura laga. Hai oh she iba, itu laga time ekta ase. Moikhan pra suku pra nadikhi kena, moikhan pra najani kena, jaga alag alag te, manu nishina, akas te naurile bi, manu para nishina naparile bi, jaga jaga te, bosti bosti te, ama khan, kheti te, ghor te, maiki khan bishi bhag pra ghor banabole time te. Kunba maiki khan toh hoile irresponsible husband, mota pra responsibility naloi kena, ghor te eku nani kena thakile bi, kunba maiki khan toh mota muri jai kena family tai laga hat te thuri kena hoile bi, tai pra etu bacha khan banabo para, tai pra ghor chuli kena jabo para, tai pra society banabo para, etu maiki khan ke salute kura laga International Women's Day ase. Moikhan laga Pun kotha te maiki ke nyuha enika koi. It's a noun. Aro ghor te janam hua maiki bacha ke yikha enika koi. Nyuha koile woman, yikha koile daughter. It's a noun. Hoile bi ketia etu word to ekta category, ekta value laga hisab te kotha koa nam te sentence te tate ekta suffix thali de. Aro ki ase koile to nyuha ke nyuha hashi enika koi. Kotha kotha te koa tam te enika koi. Aro yikha ke yikha phanlak enika koi. Matlab to nyuha hashi matlab maiki bacha. Yikha phanlak matlab maiki pata. Ujun te kurile bi na uthe. Aro temporary thikana nathaka laga ekta naam enika koi. Etu para ketia moikhan laga kotha te, moikhan laga culture te guru mithun kinibole laga kotha kobo, maiki bacha khan kotha na olabi. Mati kinibole laga kotha kobo, ghor te decision banabole laga kotha koa time te maiki bacha para etu matter te kotha na koi. Nyinga hashi muhu shakhan ka kadok shamshing shakhan ka shakni ini she. Etu concept ekta te cha swallow kuribole na pare. Hoile bi moikhan upu upi khan para, upi khan para bukhi kena aishe. Aji bi etu culture ekta te khara kuri kena ase. Hodai maiki khan ke we are discriminated on the basis of physical strength. Kile maiki khan tu chutu ase, kile maiki khan ke ekta value na thake, enika saishe koile physical strength ke compare kore. Mota khan ke takat ase, maiki khan ke takat nai. Bacha ekta nishina eku value na thaka, takhan ke gyan nai, takhan ke wisdom nai, enika bhabna kura para maiki khan ke physical strength te base kore. Hoile bi aji moi moikhan ke kobole mon jai ase. I want to tell you how I compiled my thought for this speech this morning. Aji etu kotha kobole bi moi yate khara kuri kena I am delivering my speech. Hoile bi etu compile kuribole time te ekta maiki ekta hoi kena, apni khan mota khan bishi bhag tu ghor te buhi kena aram para 1 ghanta 2 ghanta para etu ek din pura loi kena bi apni khan ekta kam kore. Hoile bi for me, I had to wake up. Bacha khan ke breakfast khilai kena, bhat khai kena khilai kena olop bhabna kuribo. Jai kena bagan te pani halia piche te olop bhabna kuribo. Aru kapra dhulai kena ghor sapha kura piche te olop bhabna kuribo. Enika multitasking kuri kena aji hoile bi I could stand up here presenting my speech to all of us this morning. Multitasking. Mota khan apni khan 2 ghanta te, 1 ghanta te dangor kam ekta kuribo pare aru moikhan ta etu ke bishi salute kure. Maiki khan moikhan apni khan nishina 1 ghanta 2 ghanta te dangor kam uthabo napare. Hoile bi moikhan 1 ghanta te 2 ghanta te hazar kam kuri de, we multitask. Aru etu moikhan laga strength ase. Moikhan ketia kotha kuribo? Panchayat te, council te maiki khan nai. Kile mani maiki khan pra idea dibo nishina, suggestion dibo nishina, moikhan ke etu capacity nai, enika bhabna kura pra. Aji moikhan laga system te ketia sabo, council te, panchayat te maiki khan nathakibo. Kile mani moikhan logot te pra ki pabo, enika bhabna kure. Hoile bi, I want to tell this to all of us maiki khan. Moikhan tate involve na kurile bi, aji council te lead kuribo nishina, panchayat te thakibo nishina, leader hobo nishina bana manu khan toh ghor te moikhan maiki khan pra banai kena pathai. Top 10 te, top 20 te ola khan, bacha khan ke newspaper khan te saishe koile baba laga naam bishi likhi kena thake. Hoile bi takhan laga interview te ketia sabo, takhan laga testimonies tu etu ase ki, ghor te moi laga ama pra time dia pra, ghor te moi laga ama pra moi ke help kura pra, moi aji top 20, 10 te olabo parishe koi. Etu pra age te kura, phone manu khan laga gana nishina. Behind the screen, kun pra bi nathake, hoile bi moikhan pra support kura etu strength moikhan ke capacity ase, aru etu ke recognize kuribo lage aru acknowledge kuribo lage. Ghor te ketia maiki ekta sati nohoi kena ghor te baba laga ghor te thakibo, moikhan ke chutu time te pra koi ki we are not permanent. Apni khan toh yika banlak ase, maiki pata ase, kuti uri jabo najane enika. Moikhan etu huni kena dangor hoi, hoile bi kiman bar kiman sal sati noha tak ghor te thaka time te, ekta maiki pra, etu moi laga ghor nohobo, etu ghor mati moi napabo, enika janile bi, tai laga time sob pra, tai pa puisa sob pra, etu ghor banai. Aru tai ketia tate pra olai kena jabo, tai laga share ketia bi moikhan pra namangi. Aru etu ghor pra olai kena ja time te, tai pra etu ke suku chuli kena nasai kena tai laga kam khotom kuri kena olai jai. That is how selfless women are. Nijor karne nabhaba maiki ase. Ghor te ketia sabo, sadi hoa maiki khan ketia sabo, sadi hoi ja piche te, eki logote mota logote thaka time te, tai jun laga takat, tai jun laga time, puisa milai kena, ghor banai, mati kini kena rakhi de, bacha khan ke dangor kuribole de, kopal bia hoi kena etu mota muri jaise koile, etu maiki ke right ekta nathaka hoi jai. Etu mati te right nathaka hoi jai, tai jun eki logote bana ghor te tai thakibole napara hoi jai. Unfortunately, enika laga instances bishi olai jai. Hoile bi, she is willing to let things go. That's how brave and strong and selfless we women are. Equality laga moikhan kotha kure, equality laga kotha kurishe koile classroom te aro workplace te debate kura time te, it becomes the topic of conflict and argument. Tate equality kotha kurishile maiki mota khan kotha te jhagara kore. Kile kore? The concept is being misunderstood by both men and women. Maiki pra bi equality galti pra buche, mota pra bi equality to galti pra buche. Moikhan maiki khan bi equality koa time te mota khan pra ki kore, moi tu sob kuribo pare to, moi bi mota nishina thakibo pare, enika kun maiki khan koi moikhan pagala ase. We are disrespecting men. Aro mota khan pra bi maiki khan ki kore, etu to moikhan karne to asani ase, michi mina kotha ase, moikhan bi paribo enika koishi koile, it is foolish of you and you are underestimating women. Maiki khan ke underestimate kura ase. Isor pra, maiki pra bi, mota pra bi, etu kam duita bi kuribo pare enika janishi koile, moikhan ke alag alag tai kitia bi nabonabo. But we are incomplete being human as men and women. We are only complete when we come together and identify, acknowledge and support each other. Etu time te moikhan complete hoi jai. Etu pra equality for me, for very, very long time, moi etu advocate kure, aru moi aji bi etu kobole mon jai ase. For me, equality is not about mota ke ki dishi etu sob moi ke bi dibi, takhan pra ki kuri dishi, takhan ke dia tu sob moi ke bi dibi, enika demand kura laga nohoi. Equality is about filling the vessel of potentials to the full. Ki vessel, ki container thuri kena ase, moikhan laga potential ki ase, etu fill kuribo lage. Mota pra thuri kena thaka container, maiki pra thuri kena thaka container, etu duita bi bhorta kuri dibo lage. Hoile bi moikhan laga society te bishi bhag ketia sabo, mota khan laga thuri kena thaka mota khan laga container tu bhorta hoi kena bi hali kena bi aru bi hali. Hoile bi khara kuri kena thaka maiki pra thuri kena thaka container tu adha hi bhorta ase, tate hali bole bhabna nai. That is where inequality comes. Etu pra chutu bi hobi, dangor bi hobi, kuntu size laga container potential thuri kena ase maiki pra mota pra, etu ke fill kuri dibo lage aru etu equality ase. Aru etu kuti pra olabo koile, moikhan ekjon ekjon laga potential, moikhan ekjon ekjon laga takat identify kuri kena, acknowledge kuri kena, support kura de etu olabole ase de koi kena moi etu kobole mon jai ase. Summing up, khotom hoa time te, moi aji etu kobole mon jai ase. Dear women, aji jama kuri kena thaka maiki khan, moikhan bishi bhag, we were being defined by the image given by the society. Moikhan tu backside te bohibo lage, second class citizen nishina ase, moikhan naparibo ho, moikhan tu chutu manu ase ho, kotha bishi nakobo lage ho, enika moikhan koi. Moikhan laga idea tu important nai, enika moikhan koi. Self awareness tu bishi important ase. Do not let others define who you are. Find yourself, your strength and your weakness, and believe in yourself. Manu khan para apuni kun ase enika koi, etu ke bishwas nakuribi. Etu te fit kuribole koshish nakuribi. Hoile bi nijor kun ase etu bisaribi. Aro nijor ke bishwas kuribi. Nijor laga takat kote ase, nijor laga weakness kote ase etu sabi. Aro koshish kuribi jabole karne. Aji dunia te situation alag alag te thaka maiki khan ase. Moikhan bishi bhag te maiki khan moikhan age te ja jiti kena aha khan ke acknowledge kura bishi thake. In the days to come, aji moi request kuribole mon ja toh, parishe koile achievement dangor dangor aha khan ke bi salute aro acknowledge kura logote iki suku pra nathiki kena, nachai kena maiki khan kiman pra nijor laga family bana bosti bosti te ase. Etu maiki khan ke bi acknowledge kuribole karne moi etu request kuri ase. Moikhan as a woman, let us come together, support each other. Aro ekjon ekjon ke support kuribo lage, because no one can understand my feelings and my emotions like you do. Etu pra ekjon ekjon laga support system. Let us be each other's keeper. Let us protect each other. Moikhan capacity thakishe koile, moikhan potential thakishe koile, moikhan aram pra ase koile, kuntu jaga te maiki khan dukh pai kena ase, especially maiki khan sati hoi kena unemployed, economic income eku nathaka khan manu khan bishi bhag family te etu karne takhan sobse niche te thakia khan ase. Can we do something for them? Can we initiate? Can we create something for these unemployed mothers in the villages, in the rural areas? Aji, let us not allow people to define who we are. Let us not be a threat to anybody and to not be threatened by anybody. Isor pra moikhan alag banaishe, nijor ke bisaribi aro nijor ke pabi. Aro ekjon ekjon ke acknowledge kuribi. Psalms 139:13 and 14 pra enika koi kena ase, For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Empower, let us empower women, because an empty vessel cannot pour anything. Maiki khan naparibo ho, nachitibo ho, inika koi. Hoile bi etu maiki khan ke tayar kuri dia nai koile, empower kuri dia nai koile, etu container tu khali ase koile, tai ki dibo paribo? Etu pra tai ke bi bhorta hobole dibi, empower kuri dibi, then she can give so many things. Aru moikhan, you cannot give what you do not have, inika koi kena ase. Apni ke nathaka ekta, moikhan ke nathaka ekta moikhan dibo napare. Etu pra moikhan pra ekjon ekjon ke empower kuri kena jaise koile society aro family banabo paribo. Because an empowered woman creates an empowered family. Emotionally stable maiki ekta pra stable family banai. Economically stable thaka maiki ekta pra society stable banai di de. Etu pra aji yate jama kuri kena thaka maiki khan ke moikhan etu kobole mon jai ase ki apni olop bi doubt thakishe koile ki moi kun ase, moi ki kuribo pare, moi tu piche te thakibole karne ase, enika bhabna kurishe koile apni khalti pra bhabna kuri ase. Nijor ke bisaribi, nijor la takat janibi. Apni laga osor te bohi kena thaka, tai laga takat janibi. Tai ke support kuribi, empower kuri kena, moikhan eke logote ekta society banabole koshish kuribo. Many years back, aro aji, moikhan kinika koi kena maiki khan laga dabai kena rakhi dia laga awaz hunibo paishe. It's because many centuries back, few women took the risk of voicing out. Moikhan laga struggles dikhi lobi, moikhan bi etu bhal nalage. Moikhan ke bi shanti dibi, moikhan ke bi man samman dibi koi kena kotha kobole mon dangor hoi kena ola pra, aji dunia pra maiki khan laga rights jani ase. Etu pra let us voice out, aru let us be each other's keeper, let us protect each other. May the good Lord bless all of us. Thank you.